SEB Energilise pensionifondi möödunud aasta viimases kvartalis tõusis fondi osaku väärtus veidi üle 2% ja kalendriaasta kogutulemuseks kujunes pluss 5,29%. Arvestades selle fondi aktsiainvesteeringute osakaalu ja riskitaset võib aastatulemusega rahule jääda. Eelmise aasta lõpp tõi jätkuva tõusu aktsiaturgudele. Edukamad olid Ameerika ja arenevate turgude aktsiad umbes 7% tõusuga kvartali jooksul. Aktsiaid toetas paranev majanduskliima ning samuti ettevõtete tulemused. Investorid ei pööranud enam niivõrd tähelepanu pingetele Korea poolsaarel. Tänu USA dollari nõrgenemistrendile oli aktsiate tulemus Euroopa investorite jaoks mõnevõrra tagasihoidlikum ja Euroopa aktsiaturud jäid viimases kvartalis koguni miinuspoolele. Tugevnev euro ei ole hea Euroopa eksportööridele ning kaudselt ei ole see hea ka Euroopa aktsiatele. Kuid kuna Euroopa majandustsükli faas on Ameerikast mõnevõrra maas, siis on nii Euroopa majanduse kui ka Euroopa aktsiaturgude väljavaated meie arvates jätkuvalt head. SEB Energilise pensionifondi viimase kvartali tulemust mõjutasid kõige rohkem aktsiainvesteeringud ja täpsemalt meie Ameerika ja arenevate turgude aktsiapositsioonid. Võlakirjade poolelt suutsime teenida positiivse tulemi ettevõtete võlakirjadest. Tegime aasta viimastel kuudel portfellides erinevaid muudatusi. Vähendasime veidi aktsiariski ja tõmbasime allapoole Euroopa aktsiate positsioone. Samuti vähendasime veidi riskantsemate võlakirjade osakaalu. See ei tähenda, et me oleks muutunud pessimistlikuks, kuid arvestame võimalusega, et aktsiad ja ka riskantsemad võlakirjad on pisut ette rebinud majanduskonjunktuurist. Isegi headel aegadel ja tõusvatel turgudel on korrektsioonid turgudel loomulikud. Ja tõusu jätkusuutlikkuse huvides ei teeks praeguses olukorras meie arvates üks korrektsioon paha.